dulu kak. Bentar, tunggu dulu nggak apa-apa, kakak duduk nggak apa-apa. Udah, ya udah. Hurian itu hata di bagasan tikiona dorakso masuk kita tu ibadah minggu parjolo pasahat tame selamat datang madihita saluhutna hamua manami dohot inanami ruas ni huriata nang sone aka manami dohot inanami nama dohoti ibadah minggu ta marhite-hite live streaming marhiteon usosoy hami matuhita kamang dohotinang asa tajaga mahahomion ni parsaorata dohot tuhata tabatasima nama make handphota di tonga-tonga ni ibadata martang yang mahita di bagas rohat tabi. Maredehita sian buke de nomor 27 ayat sada sahatu ayat tolu. Oh
par hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia natu mo palangi dohot tanoon, amen. Nunga di pabotohon iba na tuho ale jolma, manangaha na denggan, jala manangaha na niluluan ni Jehovah siyako, ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon, jala marpangalaho haserepon, maradopod de batam, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan de bata, para si rohana sumurung, mauliate marohanami tuho, ala di joho hami tu pakirimon, di hanguluan saliling nililing na, sa ilehom matodim tu rohanami, asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami, jala asa hulului hami, akan na di banua gijangi. Pargogoy mahami manaluhon saluhot nanaing mga batami tuhasonangan. Say pagadda haporseaon, pakirimon, dohot pamopomon ni rohanami. Asa mona kami ro di ujung na, laho majalo tupali hami di jolom. Ala ni anakmu Tuhan Yesus si Pangului. Amen. Tangyo kamu ma patik ni debata di minggu paupat todung Trinitatis sadarion, ima patik pau parjolo sahatu patik paupaton. Patik parjolo, audo Jehovah debatam, ninna debatata, dang jadi marakku pahu bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganommu, jala dang jadi sumanomu manang aha na di banua gijang, dohot na di banua toruon, rodi na di bagasanaik na di toru ni tano, yang gotong gabe si sobaon manang si yoluan. Patik patuluhon,
dang jadi dohonon goar ni debata yang gosoture dalanna ai hona uhumna dosogot akkana marsineang di goarna patik paupaton ingot tamuma pabadiahon ari minggui di naono mari maulahamu nasa siulaumu alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah de batamdoi dang jadi homangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi pangisi ni hutani halak pe na mangibati hutam ai dinaono mari do di toppa di bata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradia do ibana diare papituhoni dibaheni do ubahen na di pasu-pasu de bata Jehovah ari paradianan nai jala di parbadiai atong rap mangidogo gogo mahita sian de bata laho mangulahon naho bartu patikna ale Tuhan de bata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikni amen. Poti madusata nagudangi tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan namangarsakud dosa nami. Sai sahapi matu bagasar rohanami hasesaan ni dosa nami lehon matu hami todim nabadiai asaunang ganggu rohanami diasi ni roham alai asahot rohanami marhapor seaon laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion asahu pasahat tami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songonodo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau hamu akan alo jajalana sorat. Upasonang pehamu. Buat tamu ma augak kutuhamu
Guru ho kamu masian hau. Ai nalabo doau jalan serek marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ai labok do augakku jalan yang dodoh nahu papor saton. Hasangapo ma di debata na digijang. Amin. Tangiho kamu mahatani debata turpuk epistel di mingguta di bagasan sadarion imanatar surat di Efesus bidu onom mamuka maisian ayat 20 sada sahatu ayat 24 tajahama marsikat soring alai pabuaon nisi tiki kusdo tuhamu saluhut nai asa di boto hamu nama sadiau rodi ulauku ai ibana dodongan nahi naholongan jala parhobas haposan di bagasa Tuhani alani i dohu suru ibana mandapoton hamu asa dapot botoon muna namasa dihami jala asa dia puli rohamuna dame madia kadongan dohot holong ni roha rapon hapor siaon siad debata amai nang sian Tuhan Yesus Kristusi asin rohai mamandongani saluhut akan namarsi hohot maka holongi Tuhata Yesus Kristus ima sahat ni turpuk
Martua mana tumangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Tidakkom ma hapor siyaw tay, songonahin na tidakon nidong atas sa hapor siyaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatudosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabea siya tod di porbadia, adoraso habubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hao pinorsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mula mangolu di hari patuluhon na manaik tu surgo laho hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo naso hatudusani di sima ibana pai mamulak soko tutanoon manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tod di porbadia. Jaladong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akka na badia. Dohot di hasesan ni dosa. Dohot di hatai na mandok. Mulak mangolu sogod daging ni halak naong mate. Dohot di hanguluan na sorasuda. Amen.
Tikting di minggu paupaton dung Trinitatis. Na parjolo pertanggiangan daerah. Rabu tanggal 10 Juli 2025 pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat. Nomor sada Wik daerah 1 Riau Patrakomala. Nama Jabui Rican Tambun Inang Ida Buru Harianja. Inganan Jalan Patrakomala dalam nomor 27. Nah paduaon daerah 3 Dago. Nama Jabui Situa Edison Huta Barat. Inang Meti Buru Siahaan. Inganan Ruang Serbaguna lantai 2. Nah patuluhon daerah 4 Sarbum Cip. Nama Jabui Mangaratua Siahaan Inang Roida Buru Marpaung. Inganan Jalan Cipedas Atas nomor 25. Hari Kamis tanggal 17 Juli 2025 pukul 18 waktu Indonesia bagian Barat. Naparjolo daerah 2 Antapani Arcamanik. Nama Jabui Antapani Arcamanik. Inganan Ruang Serbaguna lantai 2. Napaduaon daerah 5 Malabar. Nama Jabui Lodewik Sibuea. Inang Ema Borus Yombing. Inganan Ruang Konsistori lantai sada. Napatuluhon daerah Onom Bansel. Nama Jabui M Napitupulu. Dot Henry Sinaga. Inang Santi Boru Napitupulu. Nah inganan Jalan yang Seret nomor 268 strip 198B. Nah paduahon ruas Namonding. Nah di hari Sabtu tanggal 12 Juli 2025 nunga marujungolo amang situa relus marojahan Sinaga. Tutup usia 80 tahun ano bulan ruas niwik daerah 4 Sarbumcip. Tatang iakon ma anggiat tumibi tarapul sude keluarga na tininggal honna. Na patulun ruas na tamba. Mamuka siang hari Minggu sadarion tanggal 10 Juli 2025 nunga gabe ruas ni Huriata keluarga Brando Mulyanton Marpaung Indang Okti Irene Boru Tampubolon dohot tolu halak yanokonna Pidasian GKI Raya Hankam Pondok Melati Bekasi masuk tubik opat Sarbum Cip. Na paupaton ruas napida mamuka siang hari Minggu sadarion tanggal 10 Juli 2025 nunga pindah beharoson keluarga Otnil Immanuel Mangaraja Pangaribuan Inang Aprilia Esterina Elizabeth Boruselain ruas ni daerah 5 Malabar pidatu HKBP Sentosa Samarinda Resort Sentosa Samarinda. Na palimahon pilihan khusus di Minggu sadarion papungu pilihan khusus dohita lao tupangan dana lao tu mengurupi dana program distrik Lasma Rohata Pasatoni. Na ponopon pangebaton punguan ina solavide. Di hari Sabtu tanggal 10 Juli 2025 pukul 30 waktu Indonesia bagian Barat Tanah Ingro borhat do punguan ina solavide dohot yana konasida laho mengebati tu panti sosial Tresna Werda Senjarawi Bandung. Na patuluhon pangebatan Huria. Di Parmingguan rodo mengebati Huriata na poso HKBP distrik Sapulualu Jabar Teng DIY. Pasahaton puji-pujian donasida marhitekor. Patariason ulaon latihan dasar kepemimpinan Kristen nani dohotan opat halak utusan sian Huriata laos mangido pangurupion. Paredo do nasida anon selesai wartawan. Napabaluhon pamuhai parehon remaja. Minggu na naingro tanggal 20 Juli 2025 di Parmingguan pukul 10 waktu Indonesia bagian Barat di Patu Pado pamuhai parehon remaja. Ombartusi Parmingguan remaja di Pasada dohot Parmingguan umumi. Napasiaon kebaktian Padang Ina Hana. Dari Rabu tanggal 10 Juli 2025
Inahanna ni Huriata patupahon kebaktian Padang maringananan di Garut na niulon ni Padita albenar silain tatang yakon maanggiat pardalan dinggan ulauni na pasapulon evaluasi program dohot anggaran pinaboton matusude ketua dewan dohot seksi suang songoni tu para tahun asa patupahon evaluasi program dohot anggaran nang mardalan satu persitongan tahunon. Laporan evaluasi di pasat uluan ni Huria lumambatna hari Minggu tanggal 27 Juli 2025. Songoni matiting di bagasan mingguon tuatama nama masu-masu. Tabige makur NHKBP Distrik Jabarteng DIY. Selesai ibadah diharapkan tidak meninggalkan tempat dulu. Kor NHKBP Distrik akan menyampaikan persembahan-persembahannya. Terima kasih. Marendehi tahut mata pasahat peliata. Lama
son ayat tulu. Aku beringat dan berpatiur nolak aku. Tuhan tindak hormat diisi. Oh Yesus paling aku di roh dia jalur Yesus Iho amat emangolu di roh dia jalur Yesus Iho amat Dame ni dewatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Oras maita saluhuna. Ya muamang dohot taminang ruas ni uriata HKBP Bandungon, tajaha mahatan ni dewata. Nagabi turpuk jamita di hita di minggu sadarion. Di mana tersurat di 5 Musa 70 mamuka sian ayat 15 sahatu ayat 20 songonoma tersurat di sini. Idama nunga hupapilito tuho sadarion hanguluan dohot hatuaon, hamatian dohot hamagoan. Ahu matutu madokon ho sadarion, ikon haholonganmu Jehovah de Batam, jalamar parange dia kadalanna, huhud mangarado tiak kapatikna, aka aturanna dohot uhumna, asa panguluon naho, jala patoropon naho, jala pasu-pasuan ni Jehovah de Batapo, di tano si topo tomun waeng bahen pertaliamu. Ala itung surah merbalik roham, dangoloho manangihon, lam oloho elai-lao marsobat waka dibatasi leban, dohot mangului yakai, napa botohok kiam maahu tuhamu sadarion, ikom mago situ tuhamu, jaladang tagamun liling mangulu hamu, di tano si topotonmu, dung tari par Jordan, bahen pertalianmu. Juwoku masadarion langit dohot tano, gabe siti dangiku dopak kamu. Pabuan naung hupapiliton tuhamu hanguluan dohot tamatean. Pasu dohot toru-toru. Dibahini pilit mahanguluani, asa manguluho dohot pinoparmu sugut. Asa haolonganmu Jehovah di Batam, jala tahingi honommu suarana, jala marsi lohot roham tu ibana, ai ibana hanguluammu hian, dohot na bagi jang umurmu, asa tok-toko maringan di tano naung ni warihon ni Jehovah hian tuho, opum tu si Abraham, sisa dohot si Jakob, naeng lehononna tunasida ima sahat. Kurian itu hata dia mua kamang dohot taminang olo ruasnya HKBP pasti do uboto laguon.
pilit mahangoluani. Tahu tu dah? Tak terusan. Sai pilit. Terus asa. Wasa nak tahu tu naik nawano. Oh God. Wasi songon na nangit nuai kamu mangit dehon. Nasoi bo to be? Ngaluma manang naragu-ragu do. Tede ojo salana elai gugu ma tede semangat. Pilit mah sada dua tolu. Pilit mahangoluani. Sai pilit mana dumenggani. Asa mangolu homuse dohot pino parmusogot idoto. Jadi di pabotohot do tuhita diedei diangkat sian pidato Musa. Songon nahujana. Ini kehebatan seorang penulis lagu itu untuk mengingatkan kita. Alai sejek do deba akamon ahad detari minggu. Tugil lina. Aro tugilon. Tapi arong desi tugu geleng mi mananda. Tugu geleng mi itu maksudnya. Tiki masa tugil bahaya amat dok sibiga do. Huriau pe mengajari nasotikos mangedehot to. Tapi maksudnya tugu geleng mi mananda. Hangoluan nabi nasihat nih debata. Setiap orang tua harus mengajak, mengarahkan, bahkan harus mendorong untuk mengambil keputusan. Pilihlah kehidupan. Tak pilih mahangoluan, tak pilih nadumenggan. Di ngoluan asa mangolu hita. Gajang umurta, makmur hita di tano nani lehon ni Jehovah debatam. Duhi. Amang dohot tamu inang saya pikiri turpuhon disuruh si Musa do bangsoi mamili. Ima hangoluan manang hamagoan. Hamatean hatuaon manang hamagoan. Pasu-pasu manang toro-toro. Pilihan doya kamang. Pilihan. Angwa madok Tuhan memperhadapkan tidak ada pilihan kecuali pilihan Tuhan. Itu kan? Aidang adok kita orang nama milit. Pilih ma hangoluan manang hamatean. Adok kita nama milit. Mola dong nama milit hamatean. Dong badili nama dingolun. Songon eden halak batahi. Tumagum main nalangge. Unak pada sikuru. Tumagon. Daripada arong nuna pilihan na songoni akan ong madili na maray. Akan ong putus sarapan na maray. Toy matumago ma sabo sani sahit ni jolma turiya be luluwad do maruwa ta samango sa godang-godang ni biaya ni parsahito ta luluwad do baruwaton asa mangolu kita ido kan ido hangoluonon mari kita pilih hangoluan. Jala idon waeng nani lehon ni debata tuhita. Sebenarnya mau amat dok jami tahun. Mari ikut pilihan Tuhan. Tuhan telah mempersiapkan pilihan terbaik bagi kita. Imah hangoluan. Tuhan telah mempersiapkan pilihan yang terbaik bagi kita. Imah haluaon. Tuhan telah mempersiapkan berkat bagi kita. Imah pasu-pasu. Dang toro-toro. Dang hamatean, dang hamagoan, alai dibangi do debata siak kita. Molota ihut do pilihan ni debata di ngulut tahun, taulah hommana nido. Tatangi homma ibana, jala sai olo mahita, mangihuton ibana. Amen. Ido na jod.
Alainak pesongoniak kamang dohot tamu inang. Inguluon say do didok, hidup ini adalah pilihan. Betul? Orang mau hidup sehat, tapi pilihan hidupnya, pola makannya tidak teratur. Jodoh kita songoni, tapi lidon alai rutena dang. Itu dah, itu na jujur. Jala itu masa di pengalaman di bangsa Israel di son. Dituju nasida dosa ada perdalanan imatano nani warihon di debata di tonga-tonga di bangsa Israel. Mulai siano pun nasida Abraham, Isa, do Jakob dilehot tano Kanaan inganan permianan di nasida. Jala di sido gok anggur do situan ni loba jala masuk-masukan di debata nasida miat di si. Jala ikonido si hanguluhonon. Alaya dorak sosatu si godak si dalanan nabi naen di debata si pata mai male si pata mai mauas si pata mai tunggodang arsak dohot nanaing mangago nasida. Persoalan setia do nasida mengihut debata odo amang dohot tamuina. Kesetiaan menuju tujuan merupakan kunci keberhasilan. Jala taida ma di perdalanan ni bangsa Israelon budak kido parsiaja. Na barjolo mardalan nasida diparhorsikan. Dangadongaek. Ujungna martangiak si Musa. Roh Tuhani Musa lo takom matu kom itu batuan. Dari batu padas keluar air yang segar. Jala Musa dangadok si panganon. Martangi yang ibana. Roh Tuhani Musa disuruh dibatasi Musa dioloi. Songonima. Jala molo tabereng doa kamang do tamuinang. Au saya dong do refleksi kusono. Mungkin ngatorop tahun 3 na berjalan sian Mesir tu tano Kanaan. Mungkin dalam perjalanan ini kalau kita tarik garis lurus ya mungkin hanya 800 km. Tapi mengapa dalam zaman itu Tuhan membuat bangsa ini berjalan sampai 40 tahun? Ada apa? Puasa dang itor hatop Tuhani. Itor yobusun nasida songoni baca letol langsung masuk tu Israel atau tu Kanakan. Tetapi Tuhan mau membentuk mereka menjadi bangsa yang tangguh, bangsa yang kuat, tahan banting, tahan menderita, tetapi hidup lebih mampu. Mang do tamuinang di pengalaman ni perhorsihoni sianido tercipta akan teori-teori kehidupan dan alaman di bangsa Israel. Bagaimana menangani krisis pangan, bagaimana menangani krisis air, bagaimana menangani dan lain-lain persoalan kehidupan ini. Satu menciptakan senjata teknologi. 85% lebih teknologi yang kita gunakan sekarang ini merupakan produk Israel. Betul? Sedia do boy parbinoto asisongoni, tentu Allah melahirkan mereka dengan sejarah yang pahit, tetapi dengan sejarah yang berliku-liku. Tetapi dalam sejarah yang berliku-liku dan pahit itulah mereka melahirkan pikiran-pikiran yang brilian. Bangsa Israel memiliki pertanian yang paling canggih. Bangsa Israel memiliki pertanian yang luar biasa. Sehingga hidupnya makmur dan mereka pengekspor buah-buahan terbesar untuk seluruh Eropa dan Amerika. Halai sangat sedih do hamu amang do tamunat hari ala musim koreng bona pasugit pictoradong i koran tak koto sersi kamu majuan non samosir kekurangan air diperkirakan akan gagal panen. Di Toba godang aek alai di pinggiran Danau Toba gagal panen karena
Wah sedak tatiru ala Israel nate. Ayo amang dan inang, saya tantang orang ITB di sini. Ayo kita lirik Bonapasogi. Wah sedak tercipta teknologi drainase yang sangat baik. Siapa tahu Tuhan memanggil kita. Tuhan telah memilih kita menjadi umatnya. Yang belajar dari Alkitab. Yang belajar dari pengalaman hidup orang Israel. Mereka hidup panjang umur, bertahan, dan luar biasa. Amang dohot taminang oddo jujur. Pilihlah kehidupan. Molota pilit hanguluani tai hutoma dalan natinonahon ni debat. Nah padua masih turpuk tahun amang dohot taminang di papotohot debata do molo mani pilhosian Jahuba didok di turpuk tahun. Ana itung surah marbalik roham dangoloho manangihon lam oloho elau marsopatu akadebatasi leman dohok mangulo yakai napa botohok yam maahu tuhamu sedarion ikom magos itu tuhamu jala dang tagamon lelek kamu mangulu di tano sitopoto muna dung tari par Jordan bahen partaliam ikom mago dong dopudan yalak batak patun hanguluan tuis hamaguan. Betul. Tikisah di hari mau di pasatu itakama. Adong doperana marningota teh. Borhak mon pinaborhak nina lungun. Tak piga pinaborhak nina marlas ni roha teh. Amang moloduk sato di pangarot tamu ingok ma patun hanguluan tuis hamaguan. Molo patun, burju, mangulahon na dengan isinan itu pak munisi yang gak main atonasmu, alai molo neang doroham dang ditangi oko poda, mago maho, ai neang jalan langgus rohana, ala ini yang ni rohana, gabe diaguna di bama ibadah, ala ini yang ni rohana di hosana, gabe mago ma ibadah, ala ini yang ni rohana maradopon halak nasi, gabe mago ma ibadah. Alai halak napatun makari koton ngulunaon marsaor rabdo debata tarpasu-pasu maibana idona torok halak badak tarpasu-pasu ibadungonate ala akka halak napatun dohita tumbangihon natani debata amen ala akka halak napatun dohita maniop akka podan ina tua-tuata maka nguluhong nguluon amen jala omma budari. Tapasiding makan yang niroha. Tapasiding ma akan nama baik kita marhina mago. Tapasiding mana nama baik kita meragam terjerumus ke persoalan-persoalan ningoluan. Amang dohot tamuinang. Mabiar daiba majaha akan media sosial di partikia sisonare. Gudang nai HP jolma. Madabutu pilihan kematian. Masa hudok mada butuh pemilihan kematian khusus kita di Bogor di Bandungon Jawa Barat oleh tema di kebijakan ni amata gubernur teh nah merajia anak-anak dipamasuk tu barak untuk dilatih mental memang akamang do tamu inang ya doa usada mulak sias persermonan adong aka persikola, dohono persikola dak persikola inge gati bajuna. Alai rangselna piso, kulurit, batu. Eri dua te. Disuruh marsikola, alai di budina di tasnaha. Piso, batu, dohot, ala-ala berat. Hangun dua doi, hamate. Alani do unang mania seatonga-tonga ni akaruas ni uriata. Siya tonga-tonga ni aka naposo bulukna. Siya tonga-tonga ni aka remajata. Molo dipilih na sida hangoluan. Hangoluan ni manitustus. Tajamoto, tajagay, tasuru mana sida. Asama ngaririt hangoluan. Amen. Takuboto amang dotamu sersik kamu majodata. Piga ma dana nuengon di partikian ni sonari. Na moding, na made.
kehilangan nyawa alani trek-trekan. Ini pola hidup yang tidak baik. Kirana adong hosa cadangan di ban. Wah soalnya aduh ngeri kali. Sayang nai hosai. Ayo kita peduli, kita prihatin. Amang dohot tamu inang, daku boto, tiga masih atong-atongan ni ruas ni huriata, si atong-atongan ni anak kota, naung gabe korban ni narkoba. Jut tangis natoras, tuma tangis ibana, tarilu-ilu, tangis anak kona, dang haradutas sabe. Dang di parhas yang nguluna, dang na mangarigati bulung akainang, dang na mangarigati bulung sidang olamuna kamang maradop pun ya anak komuna. Tapi itu pilihan yang ditawarkan dunia, yang akhirnya kita jalan kematian. Songonido nani pahingot ni si Musa dison, tung sura marbalik roham. Disuruh marsikola, HP lao masih dangguran. Disuruh lao borhan, marsi peda motor dengan alai lao trek-trekan. Disuruh lao tuakan ulina dengan alai di huton dalam hamagoan. Mago si tutu terputus satu generasi. Ini yang diantisipasi oleh Musa. Asa molomian nasida di tanah Kanaan. Gajang umur nasida, jalaboy nasida menikmati parbue ni akasuasuanan. Gamena niula do sinu rakapapanan nasida do makmur nasida di tano nani lehon ni Jahoba ikon mangihuton di batado nasida. Alai molo marbalik nasida siani. Idama hamagoan hamatean dohot toru do si jalon nasida. Dang di halomo di bata mago bangso. Alai setia do de bata laho mamasu-masu. Setia do de bata laho marmudu-mudu. Setia do de bata laho mangaramoti bangso. Dong do salak penulis sejarah Israel. Jala gudang do buku yang dicetak Ishak. Ima adong Yahudi agama dan budaya. Tidak dibukui songonon 200 tahun bahkan 300 tahun bangsa Israel habis, tidak punya lahan, tidak punya tanah, tetapi mereka tetap bertahan. Peradaban Mesir sudah habis, peradaban Babilonia sudah habis, yang mempengaruhi nasida ima pengaruh Ottoman. Alai anak Israel satu sonari bertahan. Alanya adong ditemukan ideologi keyakinan terhadap Yahweh kuat dan bertahan. Itu yang mempersatukan mereka bertahan hingga kini. Berarti keyakinan haporseon membentuk seseorang pribadi yang kuat dan percaya sepenuh. Langsungani mahita kamang dohot tamuinang. Tung surah apa dong pe persoalan namasa di Goluta. Songon hala Israeli. Kadang ditaban di tonga-tonga di Babilonia. Bahkan dung mula nasida musedak tarida ditaban oleh Romawi. Satu sejarah modern. Alai idama. Budu nasida hehe muse. Alania. Ideologi keyakinan terhadap Yahweh sangat kuat. Berarti haporsiahonido mempengaruhi nguluni jol. Atau molotapili porsia tu debata. Itu akan menggerakkan kita mengikuti Tuhan. Adong tolu jojo ni si Musa dison. Molotadok kita memilih kehidupan. Molotadok tapi tanguluan adong rumus nani jauhon ni si Musa dison. Nabarjolo muluboy tajahama jo ayat 20. Ahadisi tajahama sudah hitam aja. Mungkin ada
ayat Alkitab yang bisa ditayangkan supaya kita bisa membaca. Sada dua tulu. Asa haholongamu Jehovah di Batam, jala tangi honomu suarana, jala masih lohot roham tu ibana. Ai ibana dohangu lua muhyan, do na pagi jangumurmu, asa tok toko maringanan di tano naung ni warihon ni Jehovah hiat tu aka opum. Tu si Abraham, Ishak, do si Jakob, naing lehonon na tu nasida. Tulu halon, na berjolo. Haholongamu Jehovah di Batam. Haholongamu Jehovah di Batam. Mulut aja do lima Musa biduonom adong do nagiunarana di tonga-tonga di bangsa Israel ima sema Israel Yahweh Ehad. Tangiho kamu male Israel Jehovah di batana sasadai halani haholongamu ibana. Haholongamu ibana sian nasa gugum, sian nasa roham, doh sian nasa hati-hati. Hidup memilih jalan Tuhan berarti ikon haholongata Jehovah. Sian nasa gugu, sian nasa roha, sian nasa hati-hati. Mengasihi Tuhan. Amang dohot tamina. Wajar dohita maka holongi debata. Ainu nga perjolo debata maka holongi. Ito pahita, disarihong uluta, diramoti hita, dilehon nasa narikotu hita, lamhita ma ikom maka holongi bana. Amen. Jala odonan ito nahon ni Tuhan Yesus. Nunga dihaholongi debata hita di leon hosana humokopita alani ko kaholongata Jehovah jala ido patik raya di ngulun. Maka hukum yang kita hidupi sebagai anak-anak Tuhan harus menjadi hukum kasih. Amin. Ido tong alani molo adong nasa parrohaon na asing sian holong ni roha padau mais yakoina. Molo adong pati na asik sian pati kolok sian nasaroham pasiding may inang pasti margugu doho contoh songo dia do pasidik kone saya roto roham balos dendam itu enggak baik saya harus hidup dalam saya roto hosom ni roham ala saya disegai pikiranmu manak saya diarsayo gabi tubuh hosom dok lateni roham dok ma padau maisianau ikon haholong aku do amin ido napa dua masya turpuk tahu tidak tangihon maiban tangihon suarana jalaodo manangihon juk dohalak dang olo manangihon alai ingin didengar ido kan ido juk dohala ingin didengar namun tidak mau mendengar aku woto songoni dijabuda kainang wado hamudot amata olo do manangihon amata olo wahamu amang unak seholat di tangiok kita, apa dak ya tangion, wa akaina. Olo doa matom manangihon, olo doa mang inata manangihon. Puji Tuhan, alai wa marado pudak danak. Anggo dak danak sonari ngamaol dohono kata ido te. Angkat tangak kita on, alai dak songonera nafoso bulungon ate. Bagaimana PPND ini? Olo doa manangihon. Alana ngom malo na poson no eksak kita akan atoras. Ay hita na mamarguru tu nasida. So binoto be memesan gojek do tae. Memesan makanan penwang tu son na mamarguru. Pesan dulu GoFood, ina GoFood do tae. Pesan dulu Grab. Ano be Gojek. Ala yang golan sia di son hebat tiba do tae. Ngaboy memesan sendiri ate. Ayo alai di son asa mangolu hita ikut tangi onoto Jehovah. Suara ni Jehovah mata tangi.
Suara ni Jehovah mata tangihon. Suara ni Jehovah mata tangihon di ngolut tahun. Unak suara ni portibion. Ay say godang no namang elah-elahita. Songo Tuhan Yesus nari goda. Oleh si polisi. Ay dak tutu. Molo madabuhan no siya no dak tutu. Iko suruan ni debatado suruh-suruan na tuho. Laman ako paso nak tertuk-tuk pak. Yuju ni ita jujur. Tiki malehita. Bah. Bay mabatuon. Gabe roti. Ngamale-maleho sa ita toko. Pangamma. Jala ido amang dohotam. Molodang tatangihon hatani dibata. Jaladang tinggil hita di padohana. Jujud dohita tarela ujung nata tangihon beta-beta ni si polisi gabehona wahita ujung nama dabu hita tu ragam-ragam ni parukilon. Amin. Alani amang dot tamuinang tatangihon Jehovah. Songot yedo model talau manangihon Jehovah. Taparinggas majahahatan ide bata. Taparinggas ma madohoti partangyangan. Taparinggas ma madohoti akaparmingguan. Taparinggas ma na udop rotu akapar saoran ni huria asalam budang hatani di bata miadi. Napatuluhom masya turpuk taon budanya si Musa tu bangsoy. Molo naing mangulu nasida didok ima marsilohot roham tu ibad. Marsilohot nungalohot rohana. Nunga lohot rohana. Bahasa Indonesia berpaut. Malah berpaut berarti nunga sauduran. Tu dia ibana ikut tusinama. Tu dia ibana tusinama. Tu dia ibana tusinama. Alani hidup di dok Tuhan Yesus. Manangisi sisiaku dihutom maau. Maka kita harus mengikut jejak Tuhan Yesus. Ia bogas mihuida. Sai ihut tonokuho. Ia bogas mihuida. Sai ihut tonokuho. Amang dohot tamuinang tulu hal. Nanido ni si Musa tu bangsoy. Asa mangolu hita jalamia dipilihan nanileon ni debata tu hita. Dapat julu taha holongi majahu. Napa dua hota tangi ho katana. Napa tuluhon. Lohot rohatta. Tu Jehovah. Asa ibana patah ruho kita. Tunasa napinarsita ni rohata. Odo amang dohot tamuinang jojo di turpuk tas sadarion. Terlumuwi mahita nuaing di partikianon. Ijodo hita memasuki tahun transformasi. Kita di distrihot tauji do mabain PA di hita mengulang janji dan komitmen. Di dia do tiki ruas dohot partohonan merjanji di langgatanon. Na parjolo suredo ruas marjaji di langgatan mabuat dadanak nasida tu langgatan jala jajinai ima na olo doho di dion tu bagasan nahina porsian na olo doho dadana ho di dion tu bagasan nahina porsiamu alusta na olo doho manogu-nogu nasida tu perguruan ala Kristen Protestan asa di boto nasida hatani debata. Tolu jajitai alai di perdalanan di partikia sisonare pohado sudido natoras mengulahot jajinai. Lihatlah, saya kurang tahu apakah semua kita benar-benar sungguh-sungguh melakukan janji. Oleh tema di Huriata HKBP sudah 4 tahun berturut-turut laksanakan jambore anak sekolah. Pinomat 1000 anak setiap tahun kita latih memiliki iman yang tangguh. Aku sangat terharu akamang doa tamuina. Ima dana sekolah minggu roudan borngin. Wah, kewalahan arong nuna protes memang natorasna. Alai hubere kami danahi enjoy. Justru las rohana idak ya hona udan laumudum. Alai Roma guru sekolah minggu mungkin ala guru sekolah minggu perlindungannya sangat tinggi wah itu raham apa huber dari luar biasa marmiame enak dia happy di tonga-tonga ni udah nih wah
luar biasa. Ini Oma, program si songonon hu pikir tadukung ma supaya tertanam anak-anak yang hebat, anak-anak yang tangguh, bukan anak-anak yang cengeng. Sada peringatan doya kamang tuhita di partikia si sonare. Ayo, setiap orang tua harus memikirkan generasi. Ai ido nasi nakapan ni debata. Asa mangoluho gajang umurmu dohot pinoparmu. Jika kita tidak memelihara iman anak-anak ini, mereka mau kemana besok? Amang dohot taminang, ayo bergegas mengedukasi anak-anak kita untuk tetap setia mengikut jalan Tuhan. Ileo debata magugu hita maka nguluhon hatana mamilit tanguluan jalan masih hohot di dalam di Jehovah. Amin martang yang maita. Ali Tuhan mau lihat ma di asini roham. Ilehoko Tuhan sadarion dalas sipil diton nami. Ima dalan hanguluan. Nung ngahupilit nami hanguluan ni. Alay jut di perdalan namion gali jala leba. Ali Tuhan marpa muati maroham di halibao dohot tagalion nami. Saleho matot di namar si gorgor di kami. Asa gara rohanami mangihutok ko. Asa gara rohanami mangului hatam. Ali Tuhan sapala naong dilehoko tuhami hanguluani. Pargugui mahami. Asa toktong makaholongi ho. Pargugui mahami. Asa tuminggil si parion nami tumangihok katam. Pargugui mahami. Asa masilohot rohanami mangului ho. Asi maroham. Ali Tuhan Jehovah debata amanami. Pasu-pasu mahami sa luhut. Asaw na nga dong na marbalik rohanami siyako. Ala di beta-beta, ala di ela-ela. Pangujuna kami di ngodo namion. Tung pergugui mahami. Asa sonak kami. Asa tok-tok kami masilohot tuho. Manguloi hatam. Asi maroham. Pasu-pasu masa luhut na karwas ni huriam. Di perdalanan ni ngoluna. Asa toktong nasida mangulu. Di perdalanan ni ngoluna. Asa toktong nasida di bagasan asin ni roham. Di perdalanan ni ngoluna. Toktong di permudu-muduho. Manak tu dia pihak kamanami do tinanami borhan. Dongani jala pataro nasida. Aha pihak kanani ulani tangan nasida. Sayho mamapay majadi. Saya patulus akasaka dosita-sita. Rohanasi asima roham Tuhan pasu-pasu mahami saluhut parhiti-hiti Yesus Kristus martangiak kami duho amin. Maredehita hut mata pasahat peliata laos pasahaton tupak topangan dana hita tu program ni distrik tak. Jesus
tapasa mapiliata martangnya kita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroran ni salut sile oleo na dingga dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasa tami masyan na ni leon mitu hami pilihan nami tu ho. Sa ijalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu may jala ramote. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon na rajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami kudang ni sileo-leon mitu hami. Asalam kirkir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaumu, say saon malomo ni roham di banu tongon songon na di banua gijang, lehon matu hami sedarion hanguduan siapari. Sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaorhon madamena tutodim. Diak kadamang dohot dainang selamat hari Minggu madihita perbuini jamitat tanak kening majo tapilip majo hudul majo hita ate asa tatangihon yanak kota ala nasida nama generasi ta songon nan yodol hon yang pares nak kening molo naing ditangihon dohita tatangihon majo ede nasida di sommahamu langsung matujolo mahitan nonak kamang masih jalangan daksa dililing hatop do Laos mangido pangurupion ma nasida tuhita ala naing patupa program latihan dasar kepemimpinan Kristen nasida. Di somma tatupahi nasida laos di somma hamido amang parese sanon tajalang tujulo. Ketua Naposo Distrik langsung sosialisasi dulu sebentar Amang ya, sebelum bernyanyi. Shalom Amang Inang semuanya. Sebentar kami akan menyanyikan lagu, ada 3 lagu. Mohon atensinya untuk Amang Inang semuanya dan di sini ada di depan
ada persembahan, boleh Amang Inang support untuk dana kegiatan kami yaitu LDKK Latihan Dasar Kepemimpinan untuk Distrik 18 di setiap Huria di Jabar Teng Die. Terima kasih, Shalom. Ya, sabil marede yana kota kamang rap tatangihon boydo hita ro manupahi ate laos di sabula siamunda sidema amang pareses tata jalang inasahap matu naposo bulung ta. Iya, manupahinya bisa sambil berjalan.
Vision of rapture, burst on my side, and the descending, bring on the heart, angels of mercy, whispers of God. This is my story, this is my song, praising my Savior all the day long. This is my story, this is my song, praising my Savior, praising my Savior, praising my Savior all the day long, all the day long. All the day long, all the day long, all the day long, all the day long, blessed assurance. Hosana pujilah Tuhan, sebab besar kasih-Nya. Oh, Hosana pujilah Tuhan, muliakanlah nama-Nya. Nyanyikanlah lagu syukurmu dengan penuh sukacita. Bermadalah bagi Tuhan, agung mulia nama-Nya. Persembahkan seluruh hidupmu pada Tuhan Sang Pencipta. Bermasmurlah bagi Tuhan, Raja atas segala raja. Mengatasi segalanya. Namun rela turun ke
Terima kasih Amang, Inang semuanya, Opung semuanya, para aldo HKBP Bandung Riau. Doa terbaik mohon doakan kami untuk kegiatan-kegiatan Aposo Distrik. Tuhan Yesus memberkati. Shalom Horas.